Бүгүн биһиги билсиэхпит Хагги-Вагги, Кисси-Миси уран оҥорон таһаарбыт ийэлэрин Регина Павловна кытта. Сунтаар Элгээйититтэн төрүттээх Регина хоруона хамсыга саҕаланыаҕыттан куукула арааһын сакааска тигэн эргинэр. Бастакы куукулатын аттыгар олорор ыала хакаастаабытын оҥорон баран, табыллыбытыттан астынан бу дьарыгын сайыннаран барбыт. Мин кытыһын чөһүр баһыл, хүр баһылга бу пандемия турбутугар маскаттан хаалаан тигэн киирэн барбытым. Кыра-кыралаан атыылааммын, онтон была бу хаҥа дьыл хаҕана соседкам эрийэр, бу батсаабынан. Уонна буолла миэхэ куукулата тиктиир. Ону ол куукулатын буоллаҕына картинкатын ыытар миэхэ. Ой, хоһуйуу бөҕөтө, куттаныы бөҕөтө куттанным, олохманы уу бөҕөтө буоллум. Антонан тукан буоллаҕына тигиллэн, тигиллэн, тигиллэн дьэ күн дылы тигэ сылдьабын. Хакааһым элбэх. Үксүн туох хакаастыыллар эбитий дьэ? Үксүн буоллаҕына Бастаан была сиреноголовый хакастыыллар этэ. Онтон ча кыра-кыралаан амангас буолбута, онтон буллаҕына поезд пожиратель хакастыыллар, слеппи, уонна ити маннык картун кеттары, картун кот, пес, уонна буллаҕына бензин Регина ийэтин, эбэтин утумнаан иистэнэбин диэн кэпсиир. Аҥардас оҕолор билигин олус интэриэһиргиир Хаги-ваги оонньуурдарын отуччаны оҥордум диэн санаатын үллэстэр. Дьиэ иһэ Саҥа дьылынан киэргэммитэ да уран тарбахтаах хаһаайканы билиһиннэрэр. Мин хаҕалаабытым диэн биир метровай сиреноголовайтан бу соседкам хакастаабыта. Онтон бу таҥыллан таҥыллан бу алтыан сантиметрдаах пока бу заказтаабыттара. Бу сиреноголовайтан хаҕалаабытым мин оонньуурдары. Уонна бу кэлин тубук тиги сылдьабын. Ити хаги-вагины дьэ элбэх киһи хакастыра буолуо да? Аһаа, бу сылга олохтуреш. Бу буоллаҕына 60 сантиметрдаам икки аҥаар тыһыынча. Бу буоллаҕына бу 35 сантиметрдаам балтараа тыһыынча. Онтон ыал аҕа баһылыга Өлүөхмэттэн төрүттээх Артур Павлов кирпииччэннэн уонна таас билиитэни оҥоруунан дьарыгырар. Кэнники Будда бүүһүн оҥорон атыылыыр эбит. Фэншую сэргээччилэр бэркэ ылаллар. В основном он ахсыс сылтан уже хайааппыт. Это массовый тугун производство хайааппыт. А так кыра-кыралаан где-то 16 года начали заниматься. Потом кэргэним субсидия ылбыта. Ол онон били расширить гыммыппыт форма инатласпыппыт элбэх форма. Физическая форма. Ол онон, ну, где-то с 18 года вплотную, онтон, блин, туох самозанятый буоламмыт хайыы диэбит, манан дьарыктанан диэбит. Ол ити Будда оҥорбут эбиккит, ити хайда оҥордугутуй? Будда бу бу маннык форма заказтыыт Москваларга. Бу маннык форма оҥорол биэрэллэр бу. Силиконовай бу маннык кутаан, онтон шлифуйдуун, краскалыын, хайыын. Бу только сыаналаах пай формалар, оны өр бай оҥороллор. Например, бу маннык форма с доставкой в Якутск примерно миэхэ биир форма уон сэттэ аҥаар тыһыынча курдук Дьэ бу курдук уран уус, иистэнньэҥ дьиэ кэргэн бэйэ дьыалатын сайыннараллар, оҕолорун аттыларыгар буолаллар. Саҥа күҥҥэ анаан Сунтаарда Марика Ульяна Тускулаана, Вячеслав Борисов.